Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinge di tinaga na Monica at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Jak pagan ano ti maadaan iti touchscreen na cellphone. Ngam gapo iti may sa apasamak, tinarigagaya kon ti agsursuro nga ag-cellphone. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Monica. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Maladaw kan Anthony, mapankakit agdigusan, itay kapayla apindot dita cellphone mo. Mabit lang, nag-reply ka na iti comment na iti impost ko. Nagato tinag-comment. Anya nga minday ta impost mo aya. Ladawan ko Ay, awan may itulong kan ka dayta. Saan mo apagbaknangan dayta? Kunam lang dayta, at saan mo nga amo ti ag-Facebook? When taamok matlaang nga awan maganab ko dita. Umanayan aliwliwak tagdengeg iti drama. Padasamot nga mintag cellphone iti touchscreen Ay, jak kayat. Amangan no inton madamdama, ket agbalinak akaskan ka. Nga awan lakat, cellphone ti sangsangwan na. Adamanin post nila kay mo iti Facebook na, Monica. Bay amla ang mare, ta isukat nga ron ti pagragsakan na. Kasla barong agpurpuro makadag iti post na iti Facebook. Kasta aya mare. Apay nga min aya nga awan touchscreen na cellphone mo. Tapno ammo mati mapaspasamak iti social media. Kantap no makita mo't adag iti post nila kay mo. Ay, jak amo mare. Ngam sa anak mat nga agragot amang adal. No kasano ti ag cellphone iti touchscreen. Ay sus mare, amin samot a tao. Kat amudan ti ag cellphone iti touchscreen. Si kalaangan ti saan? Uray ata naragsakak matlatay ti biyag ko mare. Ti agdengeg iti drama ti makaparagsak kanya. Ay talaga sa bali ka matanya mare. Agsasabali tayo lang iti pagasman, mare. Nanang, kayat ko kumati maadaan iti cellphone. Amin akaklasik, ada cellphone da. Siyak lang ti awan. Ala, taigatangan ka. Kayat mo jay kasla iti cellphone ko? Ay, jak kayat nanang. Katawaan daklakit din o kasjay ti cellphone ko. Uray awan. Anya ngay nga ruti kayat mo? Kayat ko jay kasla ijay cellphone ni tatang. Anya? Amom ayamat nga usaran ti kasjay. Amok bulbuludak tupay jay cellphone ti kaklasik. Kasta aya, mala, bayam ta ibagakin tatang mo. Narigat matno ko nam asikalaang ti awan cellphone na iji pagadalan nyo. Yay! Thank you, nanang. Saan ka pa nga thank you? Ta saan pa nga manugot ni tatang mo nga igatangan ka? Makisao kayo kan kwa na nanang. Tapno umanugot. Ngam no kas pangarigan ta umanugot. Saan amabalin nga agsel cellphone na kanayon ti aramidam, wan? Adda oras ti panag-cellphone mo. Wan nanang. Agpagpagatang iti cellphone ti anak mo. Igatanga ma. Sigurado ka? Ang damat kinikati kwarta, di makaamu ka. Sige nga Rod, igatangak ta kaasimat. Isula ka nun ti awan cellphone na iji pagadalan da. Iso nga road, nga igatanga mo. Kaya't nakanutikas iti cellphone mo. Sa nabaleta, nalakalaang mat ti cellphone ko. Saan mat ang inginaan na dyan? Nagubingan pa'y ti anak mo nga inggatangam kit den iti cellphone. Kaasimat nanang, isula ka nun ti awan cellphone na iji pagadalan da. Wanangam agbalentaw nakas ka ni Antonay at ti cellphone na laang ti dumdumugan na. Sana bale, tabantayak ti anak ko, nanang. Adda oras ti panag-cellphone na. Nasaya at mitno kas na ti aramidam. Madi, no may ruam iti cellphone ti anak mo. Wen nanang, saan kayo amadanagan? Monica, kita kam da iti post nila kay mo aladawan na. Apay manen aya, Janet. Ada kagin nantil na babae. Bay amdi ta taaramidan na ti kay kayat na.
Bye-bye am akas ti aramidan ti asawam? Tinapatag kat itid namat amin asweldo na kanya. Nukurang ton ti iyawat na, daytan ti madi. Urayang pa'y nga rod akurang tiyawat na? Saka aggunay? Kagantil na lang siguro day tamare. Saan na a babae? Mare, adda ni pare Anton eh. Awan pare, napan ije palengke. Iso ti imbaon ko nga agpalengke. Apay ka di? Ay, agpatulong ako ma. Tadda repair may ije balay. Urayam asumangput apare. Wano saan, ibagak tulatan asumaruno ije balayo inton sumangpat. Alaman nga ron mare, kaya't agyaman ah. Awan na nyaman na pare. Imbag pa'y ni pare Anton eh. Apay mat pare. Napintas ka ngamin. Isuasaan ka, selosa. Anya ka din day tanga ibagbagang pare. Bye-bye am ni pare Anton eh, ang makichat-chat iti babae. E dinto asyak. Nakalag-in iti cellphone ni bakat ko ti Facebook account ko. Awan nga min cellphone ko. Iso ajak amo ti may papan iti Facebook. Kat adamat kan lakay kun no agaramid iti kalukwan. Ah, kasta ka ni Mare. No kasta, awan nga ron Facebook mo. Jak amo ti may papan iti data Facebook, pare. Ah, isumat lagayam ah. Kunak ano mo, Mare. Anya ayadag iti ibagbagada kanyak akagangantil mo ababae iti Facebook, si ka Anthony. Kalinlin na ngay ko lang nagijay. Bakit? Joke-joke lang nagijay. Tapno sana boring ti biyag. Kita ama, ang mga nuinton madamdama at dan babae. Sika lang ti babae iti biyag ko. Bakit? Itod ko mo't amin na sweldokin ka. Kasanwa kang babae ngay. Siguradwam lang si ka Anthony. Wan ka di bakit? Saan ka madanagan? Tas si kalaang ti babae, awanan sa bali. Apay cellphone ka, nalpas mo ka din ti assignment mo? Wen nanang, Anya ngay dita aramidam dita cellphone mo? agar aramidak iti Facebook account ko, nanang. Amom ti agaramid? Amok insurwandak nga ro dagiti kaklasik. Kasta ka di? Inton makaaramidak, i-friend request ko ni tatang. Kat, anya ngay ti mapasamak no i-friend request mo? Siyempre, friend konton iti Facebook. Makitak dagiti post na, kasjay. Kasta gayam. Wen nanang, no kayat yo, gumatang kayo mat iti cellphone nyo, taisurwan kayo. Saanan? Maki-cellphone naklatan dita cellphone mo. Mare, kita hamday ti akanayon nga ag-comment iti Facebook nila kay mo. Ha? Asino day tayo? Adamat iti abroad. Kita amat ti picture na. Nan kita agman. Madlaw mat nga addan edad na. Wen, ngam, madlaw nga gusto iti asawam. Oray man kat gusto kin nila kay ko, tadamot iti abroad. Saan ka nga agselos? Anya ko matipag selusak iti day na abakit ngay. Bilibak mo't talaga kan ka, Mare. Ay na mare, jak kayat nga stressen ti bagik iti kakasta bambanag. Adda ni pare Anton eh, Mare. Apay ti asawak pare, anya ti ibagam kan kwa na. Agbayad ako maiti inutang ko kankwana. Ha? Utang mo kunam? Uwan, Mare. Nangalaan na ngay iti impo-utang na kan ka. Kat itid na mat amin asweldo na kanya. Ha? Ay, saan ko na problema day Mare? Basta umayak agbayad iti utang ko. Ala, siya kun ti pang tidam ta itid kunto kan kwa na inton makariing. Diyak kayat adisturbon ti turog na. Oh, atoy Mare. Pakiitid mong tulangan. One pare. Nasaya at mata nakariing kan. Imay itay ni kumparem. Inted na ti bayad ti utang na kanukan ka. Kasta ka di bakit? Nangalaam itim pa utang mo? Ha? Si kakit di mo. Diskartek mo tin
Apay, masapol pala adamagam. Agpudno ka man kanyak, Anthony. Adda ka di aramidem nga illegal. Anya nga illegal sa asawam mat. Amang anuinton madamdama, madamag kulaangan ang nakakulong ka. Awanda ka nga aramidak, bakit? Saan ka madanagan? Saan ka makulong? Kukuha mo na ito yung bayad ni Pare Edwin. Sigurado ka? Win, bakit? Kukuha mo. Dumawat ak tulangan, no kasapulak ti kwarta. Mas daawak no nangalaan ni Anthony ti impautang na nanang. Saan nga tanga agar aramid meten iti kalukwan ti asawa? Apay kumamot nga garamid iti kalukwan, gay. Anya ti imbaga na aya, naggapuan ti kwarta nga impautang na. Diskartek meten kuna naman. Amang nga makisugsugal mo't iti online. Adda kasta aya nanang. Adda nakadamagak, amabalin ti makisugal iti online. Madimot ano masumok ni Anthony tagsugal. Basta tinapatag, it-ited na amin aswildo na ken ka. Nanang. May lagayam. Hawam mat siguro ti kalukwan nga aramiden ti asawam. Ag cellphone laang motivation na. Kita ang nanang. In-accept ni tatang ti friend request ko. Kitaag man. Adoy day taman ni tatang. Wan nga agpaiso. Day to'y matinaramid ko ang Facebook account ko. Picture tayo mat atalo kada tatang mo day ta na ikabil aladawan di ka. When ta isutiin kargak a cover photo. Mabalin nga rod nga oray saan mo laang aladawan ti kargam? Mabalin nanang. Apay nga rod ni tatang mo aladawan na laang ti adday ti Facebook na. Jack amo nanang. Naglukon day di ang tao. Di ti amo dagiti saan makaam-am mo kan kwa na iti personal. Kat baro ni tatang mo. When nanang. Nukasta ti ibaga na kadagiti kachat na. Mamati damot siguro. Tawan kat nga ron ipopost na aladawan ta. Kasano makita ta dagiti kachat ni tatang mo? Kayat yo, takitaan tayo dagiti kachat na, into nakaturog ni tatang. Alaman nga rod anak ko. Sige nanang, ipabasak kada kayo dagiti kachat ni tatang. Adto yun ti cellphone ni tatang mo. Mayaten ti uurukan na. Saan mat siguron nga agriing dayjay? Mabit lang nanang. Biro kak ti messenger na. Adtoy nanang. Basaan tayo daytoy na udi akachat na. Sakbay naturog. Ayan na. Ipabasa mo't kanyak I love you. Kun naman tan. Anya? Basaan tayo pa'y tidaddo maatungtungan da. Ala! Pau-pau-itan to'y babae iti kwarta ni tatang. Anya? Ala, yag mo day ta cellphone. Saan mon abasaan? Siyaklaangan ti mangbasa. Sige, ato'y nanang. I-scroll yu lang nga kastoy. Mabasa yun dagiti saritaan da. Awanan ka itibayin? Gaputa saan kun nga amot ni ag Facebook? Lukluk kun nakmatan? Anya ka din day tangay bagbagang bakit? Nabasak dagiti tungtungan nyo iti sugar mamim. Pau-pau-itan na kapay iti kwarta. Isumit lagayam nga da ipapautang mo a kwartam. Sorry, bakit? Nasulisog ak lang iti dadya, bakit? Isumati nang ibaga apaw-itan na. Tiyakmat nagkid daw. Pues, manipod ita. Agpakadakan iti dayta as sugar mamim. Tadya kun ipalubos ngagtultuloy ti relasyon nyo. Bakit? Sayang mo ti ipaw-pawit na akwarta. Ayawan bibiyang ko. No sayangam ti ipaw-pawit na. Da kayo nga ruden tagasawa. Ay, jakmat kaya ta. Bakit day jayan? Matlagayam. Sardengam akachat dayjay a babae. Tanusan, dangkes ti mapasama.
Gimatang kayo matan iti cellphone nyo, nanang. Wan anak ko, kat isuro nak ngag cellphone, iaramidan nakmat iti Facebook account ko. Sige, nanang. Kitaag man ita, no makaaramid pa ni tatang mo iti kalukwan. Kunakmat ngamin kada kayo, agumatang kayo iti cellphone nyo. Jakmat ngamin amo nga agaramid ni tatang mo iti kalukwan. Masapul nga amuyo matlang ti ag cellphone, nanang. Tapno amuyo ti mapaspasamak iti aglawlaw. Alangarod anak ko, isuro nak nga ag cellphone. Ita, ammo kon ti mang-operate iti cellphone ko, Mr. Lonely. Ket jakmetan impalubos akum kumpormi ditan ti kachat nila kay ko. Tuy pagayam mo, Monica. Agyaman ak pagayam Monica iti dayto apakasaritaam. Nasaya at mata nakasursuro ka ng ag-cellphone. Awan dakis na asursuruam ti ag-cellphone. Tinapateg, ammo tayo ti limitasyon tayo. Aramaten tayo ti cellphone iti pagsayaatan tayo. Saan ket nga iti pagdaksan tayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Monica. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken sound effects, Roger Ramirez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.